Creí que el amor era eterno. Como las murallas de la Alhambra que nos habían visto besarnos a escondidas. Hasta que esa noche en urgencias me robó el último aliento de Adrián. Su cuerpo colgaba del techo de nuestro apartamento. Un verdugo invisible que yo mismo había forjado con mi ausencia. El nudo en mi garganta se deshizo en un grito sordo cuando vi la nota: Julián. ¿Dónde estabas cuando el mundo me aplastaba? Y en ese instante odié mi juramento hipocrático. Porque salvaba vidas ajenas mientras la mía se desangraba en silencio. Me llamo Julián. Y en Granada, donde el sol besa las tejas rojas como un amante celoso, yo era el cirujano que cosía heridas ajenas mientras la mía supuraba en secreto. Tenía 34 años. El pelo negro revuelto por las noches en vela y una sonrisa que reservaba solo para los pacientes que fingían no notar mi cansancio. Vivía en el Albaicín. En un apartamento estrecho con vistas a la catedral, donde el aroma a jazmín trepaba por las paredes como un recordatorio de que la vida podía ser poética. Incluso para un hombre que amaba a otro hombre en una ciudad que aún susurraba juicios a media voz. Adrián era mi todo. Mi refugio en medio del caos de quirófanos y pitidos de monitores. Lo conocí hace 5 años en una exposición de arte callejero en el Sacromonte, donde él pintaba murales que gritaban verdades que nadie se atrevía a decir. Tenía 28 años entonces. Ojos verdes como los olivos de la Vega y una risa que hacía que el viento del Siroco pareciera una caricia. Era andaluz puro. De familia gitana por parte de madre. Con esa pasión que quema y reconforta al mismo tiempo. Nos enamoramos en una noche de feria. Bajo las luces parpadeantes de las casetas. Donde bailamos flamenco sin importar las miradas torcidas. Eres mi tabla de salvación. Juli, me dijo una vez. Con la cabeza en mi pecho. Mientras el Albaicín dormía ajeno a nosotros. Pero el amor en Granada no era solo pasión, era un campo minado. Mi familia. Conservadora hasta la médula. Con un padre que había sido guardia civil y una madre devota de la Virgen del Rocío. Me había aceptado a regañadientes cuando les confesé mi orientación a los 25. ¿Es una fase? Hijo. Reza y verás qué pasa. Me dijo mi padre. Con esa voz ronca de tabaco y orgullo herido. Nunca volvieron a mencionar a Adrián en las cenas navideñas, era como si no existiera. Un fantasma en nuestras conversaciones. ¿Y la de Adrián? Dios. La de Adrián era peor. Su padre. Un constructor de Jaén que olía a cerveza y resentimiento. Lo había echado de casa a los 18 cuando lo pilló besando a un chico en la trasera de un bar. No crío maricones en mi casa. Le espetó. Y desde entonces, Adrián cargaba con esa cicatriz como una cruz invisible. Su madre. Una mujer menuda que cosía trajes de flamenca. Le enviaba mensajes de culpabilidad: hijo. ¿Por qué no puedes ser normal? Reza por tu alma. Yo lo sabía todo eso. Pero en los días buenos. Lo enterrábamos bajo sábanas revueltas y promesas susurradas. Trabajaba en el Hospital Universitario Virgen de las Nieves. En turnos que se estiraban como chicle. Salvando infartos y apendicitis mientras Adrián vendía sus cuadros en la Plaza Nueva. Soñando con una galería propia. Nuestros aniversarios eran rituales sagrados, cena en el huerto de Juan Ranas. Con vistas al Generalife. Y luego sexo lento bajo la luna que se colaba por la ventana. El 5º aniversario caía ese 15 de julio. Un viernes caluroso donde el Guadalquivir parecía hervir. Adrián había planeado todo: velas, vino de rueda y un collar de plata con grabado. Para mi cirujano del corazón. Yo. Idiota.
Lo olvidé por completo. Esa mañana. El jefe me llamó a las 6, Julián. Urgencias, está que arde. Accidente múltiple en la A92. Ven ya. Corrí al hospital con el corazón en la garganta, cosiendo carne destrozada hasta que el sol se puso y volvió a salir. Adrián me mandó mensajes: amor. ¿Dónde estás? La mesa está puesta. No los vi. Llamadas perdidas que se acumularon como deudas. ¿A las 3 de la madrugada? ¿Exhausto? Arrastré mis pasos por las calles empedradas del Realejo hasta nuestro portal. El jazmín había marchitado un poco, como si presintiera lo que venía. Abrí la puerta y el silencio me golpeó como un puñetazo. La mesa seguía intacta. Las velas derretidas en charcos de cera. El collar sobre mi plato como una acusación muda. Subí las escaleras de 2 en 2. El pulso acelerado no por fatiga, sino por un miedo primal. Adrián. Llamé. Voz ronca. Nada. En el dormitorio, la luz de la lámpara de sal proyectaba sombras largas. Y allí, colgando del techo con una cuerda improvisada de las cortinas, estaba él. Su cuerpo. Ese cuerpo que yo había besado 1000 veces. Pendía inerte. La cara amoratada. Los ojos abiertos en un vacío eterno. Caí de rodillas. Un alarido escapando de mi pecho como un animal herido. No. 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 Grité. Mientras las lágrimas nublaban la visión de su piel pálida, marcada por moretones que no había notado antes. ¿Moretones? ¿De qué? Alcancé una silla tambaleante. Corté la cuerda con unas tijeras de manicura. Y su cuerpo se desplomó en mis brazos. Pesado como el remordimiento. Lo mecí como a un niño, susurrando disculpas que nunca oiría. La nota estaba en la mesilla: Julián. Te amo tanto que duele. Pero el mundo me dice que soy un error. ¿Y tú? Tú ni siquiera estás aquí para recordarme que no lo soy. Adiós. Mi sol. Llamé a emergencias con manos temblorosas. Mi voz un balbuceo incoherente. Mi novio. Sea. Por favor. Vengan. Ellos llegaron. Luces azules tiñendo la noche de Granada. Y me apartaron mientras certificaban lo inevitable. Suicidio. Palabra que se clavó en mi alma como un bisturí. Los vecinos murmuraban en el pasillo. Pobre chico. ¡Qué tragedia! Pero yo oía el subtexto: otro maricón que no aguantó. Mi mente giraba en espiral. ¿Cuándo fue la última vez que le pregunté cómo se sentía de verdad? Cuando ignoré sus silencios, atribuyéndolos al cansancio de pintar hasta el alba. Las horas siguientes fueron un borrón: comisaría, donde un policía con bigote gris me miró con lástima fingida mientras tomaba notas; el tanatorio, frío como un quirófano, donde vestí su cuerpo para el adiós. Su familia llegó al amanecer. Su madre sollozando en andaluz roto. Su padre tieso como una estatua, evitando mis ojos. Tú lo mataste. Me espetó ella en un arrebato. Y no pude negarlo. Porque en el fondo, lo había hecho. Con mi ausencia. Con mi ceguera ante su dolor. Me quedé solo en el apartamento. El collar de plata en la mano, girándolo bajo la luz mortecina. El 5º aniversario se convirtió en funeral. Y Granada.
Mi ciudad amada. Se volvió un laberinto de recuerdos que ahogaban. Esa noche. No dormí. Caminé por el Albaicín hasta el amanecer. Las fuentes murmurando secretos que ya no importaban. Adrián se había ido. Y con él. La parte de mí que creía en finales felices. Pero el dolor no era solo pérdida, era rabia. Rabia contra mí. Contra su padre que lo había roto de niño. Contra una sociedad que en 2025 aún susurraba pecado en las sacristías. Empecé a revolver sus cosas. Buscando pistas en sus cuadernos de bocetos, dibujos de nosotros dos. Entrelazados en jardines imposibles. Pero también sombras. Figuras encapuchadas que lo señalaban con dedos acusadores. Encontré mensajes borrados en su teléfono, de su exjefe. Un galerista de Sevilla que le había dicho: no vendo mariconadas. Chaval. Busca otro curro. De amigos que se habían distanciado, Adri. No sé. Es raro verte así con Julián. Piénsalo. Y de mí, lo siento. Amor. Turno doble. Te compenso. Cada hallazgo era un latigazo. Adrián había sufrido en silencio. Mientras yo salvaba el mundo. Me senté en el suelo. Rodeado de sus lienzos a medio terminar. Y por primera vez en años. Lloré sin freno. No era un llanto limpio, era sucio. Lleno de porqués que no tenían respuesta. ¿Por qué no vi los moretones? Eran de su padre. Que lo había visitado semanas antes. Para hablar como hombres. Y lo había zarandeado hasta dejar huellas. Adrián me lo ocultó. No es nada. Juli. Solo un malentendido. Mentira piadosa que ahora me asfixiaba. El entierro fue un calvario. En el cementerio de San José. Bajo cipreses centenarios. Su ataúd bajó a la tierra mientras su madre se aferraba a mi brazo. Alternando culpas y perdones. Su padre ni me miró, se fue antes del requiem. Murmurando algo sobre vergüenza familiar. Yo lancé una rosa roja. Símbolo de nuestra pasión oculta. Y juré en silencio que no dejaría que su muerte fuera en vano. ¿Pero cómo? ¿Cómo honrar a un hombre que el mundo había matado a pedacitos? Los días se volvieron semanas. Y el apartamento era un mausoleo. Dejé de comer. De dormir, mi trabajo pendía de un hilo. Con el jefe diciéndome: tómate un tiempo. Julián. Estás hecho mierda. Paseaba por Granada como un sonámbulo, la plaza Beiber Rambla. Donde habíamos comido helados robados, el paseo de los tristes. Donde nos besamos la primera vez al pie de la Alhambra. Cada esquina era un puñal. Una noche. En un bar de tapas en el centro. Un desconocido me tocó el hombro: oí lo de tu chico. Lo siento. Colega. Estos tiempos son duros para los de nuestra calaña. Sus palabras me rompieron. ¿Calaña? Así nos veían aún. En esta ciudad de cruces y catedrales. Empecé a asistir a un grupo de apoyo en la Casa de la Diversidad. Un local cutre en el Zaidín lleno de sillas plegables y café agrio. Allí. Hombres como yo contaban sus heridas, rechazos familiares. Palizas callejeras. Amores truncados. Adrián no aguantó. Confesé en mi primera sesión. Voz quebrada. Y yo no estuve. El facilitador. Un tipo mayor llamado Paco con tatuajes desvaídos. Me miró fijo: la culpa es un lujo que no nos podemos permitir. Julián.
Él eligió irse. Pero tú puedes quedarte y pelear. ¿Pelear? La palabra se clavó en mí como una semilla. Decidí empezar por lo pequeño, limpié el apartamento. Quemé la cuerda en una fogata improvisada en el Sacromonte. Doné sus cuadros a una asociación LGTB local. Pero el vacío persistía. Un hueco en el pecho que el viento andaluz no llenaba. Soñaba con él, Adrián bailando sevillanas en nuestra cama. Riendo. Y luego desvaneciéndose en humo. Despertaba sudado. Con el nombre en los labios. Un mes después. Su madre me llamó. Julián. Ven a casa. Hay cosas de Adri que debes ver. Fui a su piso en el extrarradio. Un lugar humilde con fotos de comuniones y santos en las paredes. Me tendió una caja de zapatos, cartas que Adrián le había escrito desde niño. Dibujos de príncipes que se besaban en secreto. Y una última. Fechada el día antes de morir, mamá. Dile a Julián que lo amo. Y que no se culpe. El mundo es cruel. Pero él era mi luz. Lágrimas rodaron por mis mejillas mientras leía. Su madre me abrazó. Por primera vez sin reservas. Mi niño te quería tanto. Perdóname por no haberlo dicho antes. Esa noche. Caminé bajo la lluvia por el Genil. Dejando que el agua lavara la sal de mis ojos. Por primera vez. Sentí un atisbo de paz. Adrián no volvería. Pero su amor perduraba en mí. Como las raíces de un olivo centenario. Juré que viviría por los dos, cirujano de día. Activista de noche. Empecé a hablar en escuelas sobre salud mental en la comunidad LGTB. Contando nuestra historia sin filtros. El amor no mata. Decía. Pero el silencio sí. Granada. Con su mezcla de moros y cristianos. Empezó a sanar conmigo. Encontré amigos en el grupo. Un bar de ambiente en el Carmen donde la gente bailaba sin miedos. Y un día. En una exposición retrospectiva de los cuadros de Adrián. Vi a un chico joven con ojos como los suyos. Comprando un lienzo. Tu amigo pintaba verdades. Me dijo. Sonreí. El primer sonrisa genuina en meses. Sí. Y yo las contaré. Pero la herida nunca cierra del todo. Cada aniversario. Enciendo una vela en el balcón. Mirando la alhambra iluminada. Feliz vuelta al sol. Amor. Susurro al viento. ¿Y el viento? ¿Traicionero? Me responde con el eco de su risa. Los meses siguientes a la muerte de Adrián fueron como caminar por un alambre sobre el abismo del Guadalquivir, un paso en falso y todo acababa. Volví al hospital con el alma hecha trizas. Pero el bisturí en la mano me anclaba a la realidad. Julián. Enfócate. Me decía el monitor de quirófano. Pitando como un recordatorio de que la vida seguía. Aunque la mía se hubiera detenido. Cosía arterias rotas. Inyectaba morfina en dolores ajenos. Pero cada incisión me recordaba la que no había visto en él, la grieta en su espíritu. Ensanchada por años de rechazos sutiles. En el trabajo. Fingía normalidad. Mis colegas. Buena gente en su mayoría. Me daban palmadas en la espalda y evitaban el tema. Si necesitas hablar. Decía María. La anestesista. Con esa empatía andaluza que calienta como el sol de mediodía. Pero no hablaba.
¿Cómo explicar que el hombre que amaba se había ahorcado porque yo prioricé un turno extra? En cambio, me hundía en rutinas, café solo en la máquina del pasillo. Rondas eternas. Noches en el sofá del apartamento con una botella de manzanilla que no emborrachaba lo suficiente. El BKCH no era solo la pérdida, era la densa niebla de lo no dicho. Adrián había dado señales. Pero yo, cegado por el agotamiento, las había ignorado. Recordaba una cena 2 meses antes. En Casa Pasteles. Donde él removía el gazpacho sin probarlo. Juli. ¿Y si mi padre tiene razón? ¿Y si soy defectuoso? Lo despaché con un beso, tonterías. Amor. Tú eres perfecto. Perfecto. Palabra hueca que ahora resonaba como burla. Su familia lo había machacado desde crío, primos que lo llamaban marica en las verbenas. Tíos que bromeaban a Adrián. ¿Cuándo traes novia? Él reía. Pero yo veía el temblor en su mandíbula. El puño cerrado bajo la mesa. Y yo. Yo contribuía sin saberlo. Mis turnos dobles me robaban tiempo para escucharlo. ¿Mañana? ¿Prometo? Decía. Mientras él pintaba solo en el taller improvisado del salón. Brocha en mano. Lágrimas mezclándose con la pintura acrílica. Una vez. Encontré un lienzo arrinconado, un autorretrato con el rostro partido en dos. Una mitad sonriente abrazándome. La otra desangrándose en negro. ¿Qué es esto? Pregunté. Nada. Un experimento. Mintió. Y yo lo creí porque era más fácil que confrontar el abismo. La sociedad granadina. Con su encanto bohemio y su hipocresía católica. Era cómplice. En las calles del centro. Donde turistas besuqueaban sin pudor. Nosotros caminábamos de la mano solo en sombras. Una vez. En el mercado de San Agustín. Un viejo nos escupió, fuera. Degenerados. Adrián apretó mi mano hasta doler. Pero sonrió al tendero, 2 kilos de tomates. Por favor. Impecable en su máscara. Roto por dentro. Yo lo defendía en teoría, donaba a Feld. Firmaba peticiones. Pero en la práctica. Lo dejaba solo ante el fuego. Una noche de otoño. El BKCH se enconó más. Recibí una llamada de su madre, Adrián está mal. Julián. Venid. Corrí a su piso. Donde lo encontré acurrucado en el sofá. Temblando después de una visita de su padre. Me dijo que soy una vergüenza. Que por mi culpa mi hermana no encuentra marido. Sollozó. Lo abracé. Furioso, ese cabrón no merece tu sombra. Pero no hice más. No lo llevé a terapia. No lo saqué de esa toxicidad familiar. Mañana lo resolvemos. Juré. Y volví a mi turno al alba. Esa pasividad era mi veneno. Adrián sacrificaba por mí, callaba sus dudas para no agobiarme. Cocinaba paellas que yo devoraba sin preguntar por su día. Posponía sus exposiciones porque tú estás más ocupado. Yo. En mi pedestal de Salvador. Lo convertía en secundario. Eres fuerte. Amor. Le decía. Ignorando que la fuerza tiene límites. Y el suyo se había agotado. El turning point llegó sutil. Como el primer aviso de tormenta en La Vega. Una semana antes del aniversario fatal.
Adrián me regaló un dibujo, nosotros dos en la Alhambra. Eternos. Para que lo lleves al hospital. Para recordarte el hogar. Lo pegué en mi taquilla. Pero el caos de urgencias lo cubrió de notas adhesivas. No lo vi cuando más lo necesitaba. Esa noche. Él durmió solo. Y el silencio se volvió cómplice. El día del olvido. Mientras yo lidiaba con un atropello múltiple, sangre en el suelo. Gritos de madres. Adrián preparaba la cena. Mensajes sin respuesta, Juli. ¿Vienes pronto? Te echo de menos. El último, está bien. Te quiero. Cuando llegué y lo encontré colgando. El mundo se fracturó. No fue un estallido, fue un colapso lento. Como un edificio viejo en Granada que se deshace ladrillo a ladrillo. En la autopsia. El forense me confirmó lo obvio, asfixia por ahorcamiento. Voluntaria. Había trazas de antidepresivos en su sistema. Pero no suficientes. Dijo. Con esa frialdad profesional que yo conocía tan bien. ¿Señal de intento previo? Negó con la cabeza. Pero en su bolsillo. Encontré una receta vieja. Nunca usada. Otro secreto que cargaba solo. El shock me paralizó. Días en cama. Mirando el techo donde la cuerda había dejado una marca negra. Como una quemadura. No comía, perdí 10 kilos en un mes. La piel colgando como un traje demasiado grande. Mis padres vinieron de Málaga, mi madre rezando novenas. Mi padre murmurando hijo. Levántate. Los hombres no se derrumban. Su apoyo era sal en la herida. Recordándome porque nunca les conté todo. En el grupo de apoyo. Paco me presionó, ¿qué sentiste al verlo? Nada al principio. Tétrico vacío. Confesé. Eso es el shock. Julián. Luego viene la ira. La negociación. La aceptación. Pero tú eliges el camino. Elegí la ira. Empecé a confrontar, llamé a su padre. Voz temblorosa, usted lo mató con sus palabras. Colgó sin responder. Escribí cartas a ediles locales sobre discriminación LGTB. Publicándolas en Ideal de Granada. Mi amor se suicidó porque el odio es invisible. ¿Pero letal? Poco a poco. El vacío se llenó de propósito. Organicé una vigilia en la Plaza Nueva, velas arcoíris bajo la lluvia. Gente cantando a mi manera en su honor. Su madre asistió. Aferrada a mi brazo. Y por primera vez. Dijo, Adrián estaba orgulloso de ti. ¿Juli? Orgulloso. La palabra me rompió de nuevo. Pero en pedazos que podía recomponer. Granada empezó a cambiar a mi alrededor. O quizás yo a ella. En el hospital. Hablé con el director sobre un programa de salud mental para personal queer. Buena idea. Dijo. Y nació Corazones Abiertos. Sesiones gratuitas en el sótano. Allí. Conté mi historia, olvidé un aniversario y perdí a mi mundo. Los ojos de los oyentes se humedecían, no estaba solo. Pero las noches eran duras. Soñaba con su cuerda. Despertaba ahogado. Una madrugada. Caminé al mirador de San Nicolás. Donde habíamos visto la Alhambra al alba. Me senté en el banco nuestro. Tallado con iniciales, J y A. El sol salió.
Dorado. Y por primera vez. Susurré, perdóname. Adri. Pero viviré por ti. El camino al clímax se forjó en confrontaciones pequeñas. Su padre me buscó un día en el hospital. Cara enrojecida por el aguardiente. Tú lo volviste así. Doctorcito. Si no hubiera sido su amigo, estaría vivo. Lo miré fijo. El pulso calmado por primera vez, no. Señor. Usted lo mató con su odio. Y yo lo fallé con mi silencio. Pero él era feliz conmigo. Más que nunca en su vida. Se fue tambaleando. Y yo. En vez de derrumbarme. Llamé a su madre, necesitamos hablar de él. De verdad. Esa charla fue catarsis, horas en su cocina. Té de manzanilla y fotos amarillentas. Adrián era sensible. Como su abuelo gitano. Contó. Pero el mundo lo endureció. Lloramos juntos. Y al final. Me dio un relicario con su pelo, guárdalo. Hijo. Eres familia. Con esa bendición. El clímax se acercó. Decidí exponer públicamente una charla en la Universidad de Granada. Facultad de Filosofía. Sobre amor queer en tiempos de crisis. El auditorio lleno. Caras jóvenes expectantes. Subí al podio. Manos sudadas, buenas noches. Me llamo Julián. Y hace 6 meses perdí al amor de mi vida porque el silencio mata más que las palabras. Hablé de Adrián, su risa. Sus miedos. Nuestra vida robada a medias. Olvidé nuestro aniversario por salvar desconocidos. Y cuando volví, él ya no existía. No por mí solo, sino por un sistema que nos dice que nuestro amor es menos. La sala guardó silencio. Roto por aplausos que me barrieron como una ola. Una chica alzó la mano. ¿Qué aprendiste? Sonreí. Voz firme, que amar es actuar. Y que el duelo no es fin. Es puente. Bajé del escenario liviano. Como si hubiera soltado la cuerda invisible que me ataba. Afuera. Bajo las luces de la facultad. Un chico me esperó, gracias. Mi novio y yo. Estamos en el armario. Le di mi número, salgan cuando puedan. El mundo necesita su luz. Esa noche. En el apartamento. Encendí una vela y bailé una rumba sola. Imaginando sus pasos. El clímax no fue grito, fue susurro, te libero. Adri. Y me libero yo. La vida después del clímax no fue un cuento de hadas andaluz. Con ferias y vino dulce, fue un tapiz raído. Cosido con hilos de rutina y relámpagos de dolor. Volví al hospital con una determinación nueva. Como si el bisturí pesara menos en mi mano. Corazones abiertos, creció, de 4 asistentes a 20. Hombres y mujeres contando sus grietas bajo la luz fluorescente del sótano. Yo facilitaba ahora. Guiado por Paco. Que me guiñaba, estás sanando. Chaval. Aunque duela. Pero sanar es pagar peajes. Su padre. Ese espectro de bigote gris y ojos hundidos. No se rindió. Me acechaba en sueños primero, tú lo pervertiste. Gruñía. Y yo despertaba con el corazón galopando. Luego. En carne y hueso, una mañana en la plaza de Mariana Pineda. Me interceptó saliendo de una compra de naranjas.
Doctor Maricón. Escupió. Voz ronca por la mañana. La gente se volvió. Curiosa como cuervos. Vete a la mierda. ¿Viejo? Respondí. Pero él avanzó. Dedo acusador, por tu culpa mi hijo está bajo tierra. Pagarás. Llamé a la policía. Pero el daño estaba hecho, moretones en el alma. Recordatorios de que el odio no muere con una charla TED. Su madre intervino esa tarde. En mi puerta con una bandeja de tortas, perdona a Manuel. Julián. Está roto. Como yo. Hablamos hasta el anochecer, contó cómo el abuelo de Adrián había sido gitano marginado. Igual que ahora. El mundo no cambia. Le di el relicario de vuelta, guárdelo usted. Pero dígame, lo quería de verdad. Lágrimas, más que a mi vida. Ese perdón mutuo fue el primer bálsamo. Un puente sobre el abismo familiar. En el trabajo. El peaje fue profesional. Un paciente conservador. Un empresario de pelotas de golf en Motril. Me vio en el periódico local, cirujano granadino denuncia discriminación LGTB tras suicidio de pareja, y exigió otro doctor, no quiero manos de invertido operándome. El director lo calmó. Pero el rumor corrió por pasillos, Julián es de esos. María me respaldó, que se jodan. Eres el mejor. Pero la duda se filtraba. Como arena del desierto en las grietas de la Alhambra. Pagaba también en soledad. Las noches en el Albaicín eran un festín para fantasmas, el crujido de la cama vacía. El aroma fantasma de su colonia en las almohadas. Intenté citas. Animado por el grupo, un profesor de literatura en el Diario Alto. Con barba pulcra y citas de Lorca. Andaluces de Jaén. Albinos de las Quiebras. Recitó. Y reímos. Pero al besarlo. Sentí traición, lo siento. No es por ti. No era, era por Adrián. Cuyo hueco era un océano. La curación vino en capas. Como las pinturas de los murales que él amaba. Empecé terapia individual con Elena. Una psicóloga en el Zaidín especializada en duelo queer. Describe el dolor en una imagen. Pedí. Un olivo torcido por el viento. Raíces expuestas. Respondía. Sesión a sesión. Podábamos, la culpa es supervivencia. Julián. ¿No verdad? Aprendí a respirar en pánico. Ayer Journaling nocturno donde escribía cartas a Adrián, hoy salvé a un chico de 19. ¿Cómo tú eras? Le dije que su novio lo espera en casa. El grupo se volvió familia. Paco. Con sus anécdotas de orgullo en los 80. Me adoptó, ven a mi casa. ¿Haz paella? Su piso en el Pajarito era caos cálido, gatos. Vinilos de camarón. Y conversaciones que duraban hasta el alba. Allí conocí a Luis. Un activista de 19. Con dreads y fuego en los ojos. Quiero montar un mural por Adrián en el Sacromonte. Propuso. Acepté. Y pintamos juntos, siluetas entrelazadas en colores arcoíris. Bajo el lema Amor sin cadenas. La inauguración fue mágica, flamenco en vivo. Turistas aplaudiendo. Y su madre cortando la cinta con manos temblorosas. ¿Por mi niño? Dijo. Y el mundo pareció detenerse. Pero el precio más alto lo pagó el silencio colectivo. La prensa local cubrió el suicidio, tragedia en el Albaicín, joven artista se quita la vida. Pero omitió lo queer.
Lo discriminación. Escribí una OP en Granada hoy. Mi Adrián no fue, joven artista, fue un hombre gay aplastado por el estigma. Las respuestas fueron un diluvio, apoyo de la comunidad. Veneno de trolls anónimos, se lo buscó. Maricón. Bloqueé. Pero cada uno era un eco de su padre. En esa vorágine. Encontré anclas inesperadas. Mi hermana menor. Carmen. De Málaga. Voló para un fin de semana, hermano. Mamá y papá son del siglo pasado. Pero yo te quiero entero. Paseamos por el Generalife. Hablando de todo, su divorcio. Mi vacío. Adrián te hizo mejor. Dijo. Y por primera vez. Lo creí. Regresó con un regalo, un crucifijo arcoíris. Para que Dios no sea solo de ellos. La curación se aceleró con acción. Colaboré con la Delegación de Igualdad en un taller escolar, Salud Mental LGTB en institutos granadinos. En un aula de la Genil. 16 chavales me miraron expectantes. El amor propio salva vidas. Expliqué. Contando extractos de nuestra historia. Un chico alzó la mano. Voz trémula, señor. ¿Usted? ¿Es gay? Sí. Y orgulloso. Sus ojos brillaron, planté una semilla. Personalmente. El bálsamo fue lento. Un viaje solo a Sevilla. Ciudad de toros y tentaciones. Donde visité la tumba de Lorca en Biznar. Hermano marica y poeta. Susurré. Tocando la lápida. Allí. Bajo robles centenarios. Escribí mi propia elegía, un poema corto. Para Adrián. Que recité al viento, tus ojos verdes. Olivos en llamas /diagonal mi mano en la tuya. Puente sobre abismos /diagonal ahora vuelo solo. Pero con tus alas. De vuelta en Granada. El apartamento revivió. Colgué sus cuadros en las paredes. Compré plantas que regaba como ritual. Empecé yoga en el Parque de las Ciencias. Cuerpo y mente alineándose en posturas que Adrián habría burlado. Pareces un flamenco tieso. Reía solo. Y la risa dolía menos. El peaje de su padre culminó en una carta. Entregada por su madre, Julián. No duermo por las noches. Adrián era mi sangre. Y lo fallé. Si me odias. Lo merezco. Pero cuéntame de él. Hazme ver el hombre que yo no quise. Respondí con páginas, anécdotas de su talento. Su ternura. Su fuego. Él lo perdonó todo. Menos el odio. Semanas después. Me llamó, voz cascada. Gracias. Hijo. Iré a la terapia. No era redención total. Pero un paso. El que paga. Cambia, el que no. Se pudre en su bilis. En el grupo. Compartí, siento que Adrián me guía. Paco sonrió, eso es amor eterno. No fantasma. Y lo era. Cada cirugía exitosa era por él, cada charla. Un tributo. Granada. Con su pulso andaluz. Me acunaba. Mercados bullendo de vida. Bares donde pedía una caña para dos en su honor. La curación no borraba la cicatriz, la honraba. Vivía correcto, auténtico. Sin máscaras. Una tarde en el mirador de San Cristóbal. Vi la Alhambra teñida de oro.
Y susurré, mira. Amor. Qué bonito. El viento llevó mi voz. Y por un instante. Juré oír la suya, lo es. Julie. Lo eres tú. Con el tiempo. La curación se tejió en hábitos que anclaban mi deriva, mañanas de café en el balcón. Mirando cómo el sol escalaba la sabica, tardes en quirófano. Donde el pulso de la vida me recordaba que el mío aún latía. Corazones Abiertos se expandió a talleres online. Alcanzando rincones de Andalucía donde el armario era de roble macizo. Yo moderaba. Voz firme en Zoom, el duelo queer no es solo pérdida, es rebelión contra el silencio. Las caras pixeladas asentían. Lágrimas compartidas a kilómetros. Pero el precio persistía en sombras largas. Sueños donde Adrián colgaba no del techo, sino de mis manos inertes, sálvame. Julie. Despertaba con el pecho oprimido. Buscando su calor en sábanas frías. Elena. En terapia. Me guiaba, escribe el sueño. Luego reescríbelo con final diferente. Lo hice, en mi versión. Cortaba la cuerda a tiempo. Lo abrazaba bajo la luna granadina. Ahora vive esa versión. Decía. Poco a poco. Los sueños mutaron, él bailaba libre. Sonriendo. Socialmente. Pagaba con aislamiento selectivo. Amigos de antes se distanciaron, es heavy. Julián. No sé qué decir. Pero nuevos brotaron como margaritas en grietas. Luis. El chaval del mural. Se volvió pupilo, enséñame a pintar. Como Adri. Le mostré trazos básicos en el taller. Riendo de sus garabatos, eso es pasión. No perfección. Juntos. Cubrimos un muro en el Zaidín con Vidas Queer Importan. Colores chillones que desafiaban el gris del barrio. El mayor peaje fue con mi familia. Navidad en Málaga. 2025, mesa puesta con gambas al pil-pil. Villancicos de fondo. Mi padre. Más encorvado. Alzó la copa, por la familia. Yo. Impulsado por un trago de fino. Solté, incluyendo a Adrián. Papá. Él era familia. Silencio. Mi madre se santiguó, Carmen me apretó la rodilla. Hijo. Empezó él. Voz grave. Sé que fallé. Pero el amor es amor. ¿No? Aunque no lo entienda. No era abrazo total. Pero un quiebro en su armadura. Mi madre añadió. Tímida, cuéntame de él. Le gustaba la Semana Santa. Reí, más el orgullo. Conversamos torpe. Pero real, pagué con vulnerabilidad. Gané con verdad. En el hospital. El backlash sutil mordía, un colega murmurando activista con sorna en la sala de descanso. Lo confronté, sí. Lo soy. ¿Y tú? ¿Qué eres además de cirujano? Se sonrojó. Y nació respeto renuente. El director me promovió a coordinador de salud mental. Por tu iniciativa. Acepté. Pero con carga, reuniones eternas. Presupuestos raquíticos. Vale la pena. Me decía. Recordando ojos de pacientes salvados de su propio abismo. La curación personal floreció en pequeños ritos. Corría por la vega al amanecer. Pies en tierra fértil. Inhalando eucalipto.
Por ti. Adri. Jadeaba al viento. Leí sus diarios completos. No como autopsia, sino homenaje, páginas de poesía cruda. Julián. Tu tacto es mi granada. Roja y eterna. Las encuaderné en un libro. Sombras de luz. Donado a la biblioteca LGTB de la universidad. Un bálsamo inesperado, un viaje con el grupo a la costa tropical. Almuñécar. Mar azul. Sal en la piel. Fogatas donde Paco contaba chistes subidos. Bailamos hasta el alba. Cuerpos libres bajo estrellas indiferentes. Allí. Besé a un desconocido, un bailarín de Málaga. Labios salados. Pero paré, no estoy listo. Él sonrió, cuando lo estés. El mar espera. Regresé renovado. Sabiendo que el deseo no traicionaba, honraba. Su padre pagó su deuda en silencio. Meses después. Apareció en la vigilia anual por Adrián. En la Plaza Nueva, figura sola entre velas. Ramo de claveles rojos. No hablamos, solo cruzamos miradas. La suya. ¿Rota? Decía lo siento. Al día siguiente. Su madre me contó, empezó terapia. Julián. Y mencionó tu nombre como ejemplo. No era absolución. Pero cierre. El que hiere paga en insomnio. En ecos de que hubiera sí. En el activismo. Coseché frutos. Mi charla universitaria se viralizó en TikTok. Chavales recreándola con filtros arcoíris. Invitaciones llovieron, radio en Sevilla. Podcast en Madrid. En uno. Confesé, el suicidio de Adrián fue mi terremoto. Pero de las ruinas. Levanto templos. La host. Lesbiana de Córdoba. Lloró, gracias por la voz. Sentí su eco en mí, vivir correcto era amplificar. Románticamente. El vacío se pobló de posibilidad. Conocí a Mateo en una expo de arte en el Parque de las Ciencias, curador de 30. Ojos castaños y acento catalán suavizado por Andalucía. Me encanta este lienzo. Dijo de un Adrián. Era de mi pareja. Respondí. Hablamos horas, de Dalí. De duelo. De segundas chances. Paseos por el río. Besos tentativos en sombras. No era reemplazo, era continuación. Tómate tu tiempo. Dijo. Lo hice. Pero abrí la puerta. Granada me devolvía el favor, un vecino del Albaicín. Viejo poeta. Me regaló versos, amor perdido. Semilla plantada barra diagonal en tierra andaluza. Florece eterna. Los colgué en la nevera. Mantre diario. La curación culminó en un ritual, subí a la Alhambra solo. Al atardecer de primavera. En el patio de los Leones. Donde habíamos hecho el amor una vez. Esparcí pétalos de rosa del relicario de su madre. Vuela libre. Amor. Dije al viento que serpenteaba entre columnas. Lágrimas cayeron. Pero con sonrisa, él estaba allí. En el agua de la fuente. En el ladrillo rojo. Bajé transformado. El precio pagado, dolor. Rechazos. Noches en vela, había forjado acero en mis venas. Vivía no solo, vivía pleno. Cuir y andaluz hasta la médula.
a medida que el año giraba como las ruedas de un coche en la A92. La curación se solidificó en una cotidianidad que honraba a Adrián sin aprisionarme. Despertaba con su foto en la mesilla, sonrisa ladeada, pincel en mano. Y empezaba el día con gratitud, otro amanecer por nosotros. El hospital era mi campo de batalla y santuario, salvaba vidas con precisión quirúrgica. Pero ahora inyectaba empatía, háblame. ¿Qué te pesa además del dolor físico? Pacientes abrían grietas, un chaval trans confesando ansiedad. Una mujer lesbiana con depresión posparto. Gracias. ¿Doctor? Decían. Y yo respondía, llamas y recaes. No estás solo. Corazones Abiertos se institucionalizó, subvención de la Junta. Local propio en el centro con mural de Luis en la fachada. Inauguramos con flamenco benéfico, palmas. Taconeo que hacía vibrar el suelo. Adrián invisible pero presente en cada nota. Paco me abrazó, lo has hecho grande. Juli. Grande. Palabra que él habría pintado en rojo pasión. Los peajes menguaban. Pero picaban. Un artículo en El País sobre suicidios LGTB citó mi historia, el caso de Granada, olvido laboral y tragedia. Mi jefe. Orgulloso. Lo pegó en la pared, pero un familiar lejano llamó, ¡qué vergüenza! Julián. Lavando trapos sucios. Colgué. Riendo amargo, la vergüenza es suya. No mía. Con Mateo. La posibilidad floreció en ternura. Cenas en su piso de la Chana. Con vistas al Cerro del Sol, tajine marroquí. Vinos de la Alpujarra. Conversaciones que rozaban almas. Cuéntame de Adri. ¿Pedía? Sin celos. Lo hacía, anécdotas de viajes improvisados a Guadix. Cuevas donde dormíamos como trogloditas riendo. Un beso suyo. Suave como jazmín. Y no paré el mundo, adelante. Susurré. Hicimos el amor lento. Cuerpos explorando sin prisa. Y al amanecer. Lloré en su pecho, no es traición. Es evolución. Respondió. Besando mi sien. Su padre completó su arco en una visita inesperada. Llamó primero, Julián. ¿Puedo verte? No duermo bien. Acepté. En un café de la plaza de Santo Domingo. Neutral como el bullicio de palomas. Llegó canoso. Ojos hundidos, he estado en terapia. Me dicen que soy tóxico. Silencio. Lo fuiste con Adri. Dije franco. Asintió, lo rompí de niño. Con mis, hombres no lloran. Y con él. Lo empujé al borde. Lágrimas rodaron por su cara curtida, perdóname. Si puedes. No lo hice al instante, pagué con honestidad, lo intentaré. Por Adri. Se fue con un abrazo torpe. Y su madre me escribió después, gracias. Ha empezado a leer libros sobre vosotros. Ese perdón parcial liberó espacio. Viajé con Mateo a Córdoba. Mezquita catedral donde Lorca soñó amores prohibidos. Paseamos por el Guadalquivir. Manos entrelazadas a plena luz, mira. Sin miedos. Dijo. Reí. Libre. De vuelta. Organicé un podcast, Voces del Duelo. Episodios con supervivientes. El primero. Yo, olvidé un aniversario. Pero recordaré siempre su luz.
La curación se ramificó en comunidad. En el Orgullo de Granada 2026. Desfilé en carroza, por Adrián. Por todos. Miles aplaudiendo. Banderas ondeando como alas. Luis bailaba a mi lado. Mateo sostenía mi mano. Esa noche. En after en el Esavira. Bebí hasta marearme de alegría. No de olvido. Personalmente. Rituales profundizaron, meditación en el monasterio de San Jerónimo. Donde el claustro susurraba paz. Escribí un libro corto. Cuerdas rotas. Memorias fragmentadas publicadas por una editorial queer de Barcelona. Lanzamiento en la librería Antígona, firmas. Abrazos. Una reseña en ABC, testimonio crudo y necesario. Dinero modesto. Pero impacto, cartas de lectores, me salvaste. Como a tu Adri. Con mi familia. El puente se afianzó. Verano en Málaga, playa de Pedregalejo. Espetos de sardina. Mi padre. Cerveza en mano. Soltó, Julián. Vi un documental sobre tu causa. Es duro. Abrí la puerta, ven a una charla algún día. Vino. Tieso en la fila trasera. Y después, orgulloso de ti. Hijo. Mi madre añadió rosarios arcoíris, Dios ama a todos. No perfecto. Pero progreso. El precio final fue aceptar la impermanencia. Un susto de salud, taquicardia en quirófano. Ironía cruel, me llevó a chequeos, estrés acumulado. Diagnóstico. Reduje turnos. Prioricé vida. Con Mateo. Planeamos futuro, un piso más grande. Quizás en el Realejo. Él pintaba, heredero de Adri. Y yo admiraba, tienes su fuego. En el aniversario quinto real o sexto. Contando el vacío. Subí al Sacromonte con el grupo. Fogata. Guitarra flamenca. Historias compartidas. Lancé una linterna al cielo, vuela. Amor. Estrellas testigos. Y en mi pecho. Paz. Vivía correcto, auténtico. Conectado. Con cicatrices como medallas. Adrián no era pasado, era brújula. El ciclo de la curación se cerró en un otoño suave. Donde las hojas de los plátanos en el paseo del salón caían como confeti melancólico. Despertaba con Mateo a mi lado. Su respiración rítmica un ancla contra las tormentas internas. Buenos días. Cirujano. Murmuraba. Y yo besaba su hombro. Agradecido por esta segunda primavera. El apartamento bullía de vida, plantas en macetas de cerámica granadina. Lienzos de Mateo secando en el tendedero. Y el eco de risas que ahuyentaba fantasmas. En el hospital. Mi rol evolucionó, no solo curaba cuerpos, sino almas. Corazones abiertos se alió con el ayuntamiento. Talleres en barrios como el Albaicín Bajo. Donde el prejuicio se filtraba por las rejas de las ventanas. En uno, una abuela andaluza confesó, mi nieto es como vosotros. ¿Qué hago? Hámelo entero. Respondí. Y vi esperanza en sus ojos arrugados. Los últimos peajes fueron sutiles. Como el roce de una rama en la piel. Un sueño recurrente, Adrián en la Alhambra. Cuerda en mano. Pero yo llegaba a tiempo. Cortándola con palabras, quédate.
Despertaba sereno, sabiendo que el subconsciente tejía finales alternos. Elena celebró, has integrado el duelo. Ahora, vive con la familia de Adrián. El lazo se fortaleció en cotidianidad. Domingo a domingo. Cenas en su piso, su madre cocinando potaje. Su padre contando anécdotas de obras, Adrián heredó mi manía por los detalles. Manuel. Redimido en terapia. Me regaló una herramienta vieja, para que arregles lo que yo rompí. La usé para colgar un cuadro de Adrián. Y lloramos juntos. Cerveza en mano. Mateo y yo navegamos altibajos, celos suyos por mi fantasma. Mis miedos a fallar de nuevo. Hablemos. Decíamos. Como mantre. Un fin de semana en la Alpujarra. En un cortijo de pizarra. Hicimos terapia de pareja, caminatas por barrancos. Sexo bajo estrellas. Promesas susurradas. Eres mi ahora. Le dije. Y él, y tú mi siempre. El activismo maduró en legado. Mi libro se tradujo al inglés. Charlas en congresos de Madrid. En uno, un psicólogo citó, Julián de Granada nos enseña que el amor queer sobrevive al abismo. Sonreí desde el podio. Orgulloso. Localmente. Impulsé una ley municipal contra discriminación en salud mental, por los olvidados como Adri. Personalmente. Encontré cierre en un peregrinaje. Volé a Barcelona, ciudad de Gaudí y libertad. Visité la Casa Batlló, donde curvas orgánicas recordaban cuerpos entrelazados. Dejé una nota en un mural queer, Adrián. Gracias por enseñarme a volar. El mar Mediterráneo lavó el resto. Olas rompiendo como aplausos. De vuelta. El aniversario llegó luminoso. Cena en el huerto. Mesa para 3, Mateo. Yo. Y el espíritu de Adrián en una vela. Brindamos, por los amores que nos forjan. Bailamos en casa. Rumba lenta. Y por primera vez. El collar de plata lo usé yo, tu turno. Amor. Granada. Eterna testigo. Me abrazaba. Mercados. Bares. Calles donde ahora caminaba de la mano sin sombras. El grupo celebró mi renacimiento, fiesta en el local. Paco tocando guitarra. Luis pintando vivo. El final no es cierre, es apertura. Vivo correcto, salvando. Amando. Gritando verdades. Adrián vive en mí. En murales. En corazones abiertos. ¿Y si hubiera llegado a tiempo aquella noche? Quizás. Pero en este mundo gay. Áspero y lógico. El amor no es cuento, es lucha ganada paso a paso. Bajo la Alhambra. Susurro al viento, ¿valió la pena? Y el eco responde, sí. Juli. Siempre. Una imagen final, yo en el mirador de San Nicolás. Sol poniente tiñendo rojo la fortaleza. Una mariposa posada en mi mano, verde como sus ojos. Vuelo. Amor. Nosotros volamos.